Shalom, selamat hari Sabat ngagai semua bala kita ke bisi meda program Gempuru Sembiang Online Bahasa Iban ke malam tu. Allah Taala merekat kitai semua. Begulai enggau aku baru sepemanjai program tu. Ngiring nyanyi kitai lemai tu iya nya bala ari Gereja SDA Simpang Pantu. Jaku Allah Taala malam tu deka dikenataika Pastor Chan, tajuk khotbah iya nya Ngepunka Pengidup Nitihka Jesus. Sepemanjai program tu kami bisi kumpulan ari semua gabungan pastor daerah ti deka besampi ungkup kita. Kenataika peminta kita dalam ruangan aplikasi WhatsApp baka ke dipantai ba skrin tauka ruangan komen. Penusah ku mayuh tang pengelantang ku kurang. Pengidup endang baka nya. Tang ku nemu jauh laban ku ditebus ti ulih kin ke surga ila. Tang padahka aku diatu, kati aku tinggal, kati nya surga aku peda. Kati nya Tuhan Yesus ngangau ke aku. Ati pintu nya tebuka ke aku. Suah aku tusah lalu enda nemu tunga. Aku majak nitih jalai. Tang Jesus semaya megai jariku, Nya alai ku nemu diri ke serega. Tang padahka aku diatu, kati aku tinggal. Kati nya serega aku peda. Kati nya Tuhan Yesus ngangau ke aku. Kati pintu nya tebuka ke aku. Hukum dunya balat amat, balat amat maya nya. Dalam Yesus latang selamat. Batu jeman ku berang. Oh menyadi aku lebuh dunya angus ngai Tuhan bepanggai di atas alam ku belalai atas batu jeman batu jeman ku berang. Maya ari nyau ka tamat semua dunya berenyang bukit gunung semua babas begirau pecah magang oh menyadi aku lebuh dunya angus. Ngai nuan bepanggai di atas Allah, ku belalai atas batu jeman, batu jeman ku berap. Orang jai takut magang. Selamat selalu lantang hidup meruan di surga. Oh menyadi aku lebuh dunya angus Dai nuan bepanggai di atas Allah Tu belalai atas batu jeman Batu jeman ku berat. Aku nyau leju diau di dunya tu Nadai penyenang nadai pengerindu Laban ditanchang oleh dosa selalu Aku nyau lelak diau di dunya tu Bisi menua manah ari dunya tu Nya meh menua endur Petara Menua surga digaga ari mas Enti diau din nadai nemu tuai Diau di dunya tu pedis amat merinsa Nadai pemisi nadai pengeraja Aku tu kapan nadai rumah ke badan Rumah di surga digaga ari mas Bisi menua manah ari dunya tu Nya meh menua endur Petara Menua surga digaga ari mas Enti diau din nadai nemu tuai Diau din di surga nyamai amat asai din Nadai sakit din nadai penusah Ati rindu enggau diri sama diri Nadai kachau din nadai agi dosa Bisi menua manah ari dunya tu Nya meh menua endur Petara Menua surga digaga ari mas Enti diau din nadai nemu tuai. Aram kitai sembiang. Allah Taala Apai kami ti penuh kuasa di menua serega. Terima kasih mayuh Tuhan nuan udah bisi ninga ke kami lalu pia mega minta Tuhan merekat ke semua kami. Ya ke lebih agi Tuhan minta nuan merekat ke pastor ya ke mai pelajar tu ngambi ke ulih diguna kami disimpan kami. Lalu pia mega Tuhan minta nuan merekat ke semua bala-bala kami ya ke ninga ngambi ke semua nemu ngambi ke semua bisi. Bulih utai ke di dinga di pelajar ke kami ari pastor kami Tuhan. Berkat ke semua kami. Lalu pia mega berkat ke kami bukai mega iya ti bekelingi enggau kami diau ditu. Ngambi ke sida iya nemu, ngambi ke sida iya ninga randau kami. Baik ke nya deh tusi, baik ke nya di dinga sida iya Tuhan. Iya ke lebih agi kami ke diatu. Pia mega Tuhan minta nuan merekat sekali agi semua kami ngambi kami bisi pengelikun, ngambi kami bisi pengelantang dalam pengarap dalam pengidup kami mega Tuhan. Ampun dosa penyalah itu udah dikereja kami laban sampi dipinta kami dalam nama Tuhan Jesus. Nyadika pengelepas semua kami. Amen. Beri puji ke Tuhan kitai Jesus Kristus. Selamat betemu baru bala menyadi dalam Peransang Pengarap Online. Shalom, aku besampi ngambika Roh Kudus Tuhan ngiring kitai mending Peransang Pengarap lemai tu iya nya lemai ketujuh. Beri puji ngagai Tuhan iya ke udah mai nuan enggau aku dalam Peransang Pengarap ba lemai ti ketujuh. Enggau aku Pastor Chan dalam Peransang Pengarap. Tema peransang pengarap kitai minggu tu iya nya Jesus semak datai, besedia lalu bejaga. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga, puji mulia nama Nuan. Kami bisi peluang Tuhan baka ke lemai tu. Endur deka mending, endur mega deka diperansang ulih jaku Nuan. Buka ati kami Tuhan, buka runding kami ngambika jaku Nuan nya meruan tetap diau dalam pengidup kami. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Nya alai topik pelajar ti ka dibai aku lemai tu iya nya ngepunka pengidup nitihka Jesus. Ngepunka pengidup nitihka Jesus, kitai semampai betanya, Baka ni aku ulih nyadi orang Kristian? Nama nyadi enti aku udah nyadi orang Kristian? Nama utai ulih digaga aku enti aku nyadi orang Kristian? Di dalam bup Pemungkal bagi 15 ayat ke-6, Abraham arapka Tuhan lalu ketegal nya Tuhan ngumbai iya lurus. Nya alai, ngepunka diri nyadi orang Kristian ari pun iya nya ngelala sapa Tuhan, nuan lalu arapka Iya. Nya alai kedua, anang beratka diri lalu mayuh runding ti mai nuan kakang ati sereta irauka pekara ti tau nagang nuan nitihka Tuhan. Enti Tuhan nya Allah Taala, sembah meh Iya, pia ku di dalam bup Satu Raja bagi 18 ayat ke 21. Tuhan mantaika kuasa Iya ngambika mensia ngelala Iya nya Iya meh Allah Taala iya ke amat, iya ke bendar, iya ke patut disembah kitai mensia. Nya alai nya tau ditemu kitai dalam siti cherita pasal Nabi Elijah enggau Nabi Baal. Lebuh Raja Ahap manggil semua orang Israel sereta Nabi Baal ngagai Bukit Karmel, Elijah ngasuh semua orang mutuska runding diri ni petara ti deka nyadika Allah Taala dalam pengidup sida. Nya alai semina Elijah aja pengari ari nabi Tuhan ti tinggal. Nya alai nabi petara Baal maya nya bisi 450 iku bala menyadi. Dua iku sapi nyadika taruh udah dibunuh, dipangaika ba atas kayu, lalu sida diasuh besampi ngagai Allah Taala ti tau meri api, nya meh Allah Taala ke disembah. Nya alai Tuhan ke meri api, nya meh Allah Taala ke amat. Orang mayuh ngelingi nya nyadika saksi. Nya alai setiap mensia benung fokus meda ni bagi piring ke diberi diempa oleh api. Di dalam Satu Raja bagi 18 ayat ke 36 enggau 37 madahka sampi Nabi Elijah munyi tu, O Tuhan ke disembah Abraham, Isak enggau Jakop, beri tanda kena mandangka Nuan nya amat Allah Taala ke disembah orang Israel. Lalu aku tu endang amat nembiak Nuan ti udah ngereja semua utai ti nitihka pesan Nuan. Saut aku, Tuhan saut aku, ku Elijah, Ngambika orang tu nemu, Nuan endang Allah Taala, lalu Nuan deka mai sida pulai baru ngagai Nuan. Nya alai, Tuhan lalu nurunka api ari langit nganguska piring ti diberi Nabi Elijah ngagai Allah Taala. Ari nya, mata mensia tebuka meda ni bagi Allah Taala eka patut disembah. Nya alai, orang mayuh lalu ngaku, Tuhan endang Allah Taala ti Petara. Semina Tuhan aja ti Allah Taala, eka amat, eka bendar, eka patut disembah ti tau ngidupka kitai mensia. Nya alai, bekeni aku ulih berengkah nyadi orang Kristian ari pun? Pia ko tanya semampai dalam runding kitai bala menyadi. Rindu ke Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding, enggau pengabis pengering nuan. Di dalam buku Mark bagi 12 ayat 30 madah ngagai kitai munyi nya. Nya alai, ngelala sapa Allah Taala kitai, bekeni kitai ulih nemu Iya. Tuan ulih betunga mua enggau Iya, nya alai tua ulih meda jalai Tuhan nengkebang ke dunya kitai. Nengah penengkebang, dunya enggau utai ke di dalam dunya digaga bekau ari jari Tuhan. Ba pendiau aku, ba pendiau nuan enggau ngelingi kitai, kitai meda bekau jari Tuhan bekereja, bekau jari Tuhan udah nempa dunya. Ari nya kitai ngelala Tuhan nyadika penengkebang, nyadika penempa mensia langit enggau semua isi dalam dunya tu. Kedua, jalai kitai ulih ngelala Tuhan nengah Bup Kudus. Semua kereja, kuasa nyelai sereta nama Tuhan ditemu orang mayuh lebuh orang beratika Jaku Allah Taala dalam Bup Kudus. Nya alai, dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 16, semua iya Dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 16 madahka, Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala, lalu iya beguna bendar kena ngajar utai ti bendar, kena mantah penyalah, ngaduka pendiau ti salah, sereta ngaduka pengidup ti lurus. Nya kebuah lebuh kitai meratika Bup Kudus, iya ngajar kitai, ngasuh kitai meda ni perangai Allah Taala, ni pengidup dikedekaka Tuhan. Lebuh kitai meda perangai enggau pengidup ti dikedekaka Tuhan, iya deka mai ubah dalam diri kitai menyadi. Ari nya tua deka ngelala ni bagi Tuhan iya ke bendar, ni bagi Allah Taala ke patut disembah kitai, ni bagi pesan Iya iya ke ke bendar, iya ke patut dititih kitai. Meretika pun perambu Allah Taala. Nya alai. Di dalam bup John bagi 3 ayat 16, laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arap enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Nya meh perambu Tuhan sepengudah mensia labuh dalam dosa. Tuhan enda ngelengkaka nuan. Biar pan nuan nya tadi pemadu jai baka Paul, udah munuh ribu orang Kristian. Biar pan nuan nya tadi pemadu manah baka Henok, Tuhan mega tetap rindu sayauka kitai. Nya alai Tuhan ngembuan perambu deka mai setiap mensia, enda ngira nuan nya kaya tauka miskin, tinggi pangkat tauka baruh pangkat, Tuhan deka mai nuan ngelala Iya, ngelala perambu penyelamat Iya. Nya alai, Tuhan ngasuh kitai ngelala Iya ngambika kitai pulai baru ngagai Iya. Nama meh tuju mensia arap enti iya enda tebulihka pengidup ti meruan dalam Tuhan? Nya alai Jesus dekaka orang ti arap ke Iya enda mekang-mekang, enda ngena pengarap nya baka ti ngena baju. Lebuh deka, iya ngena, lebuh enda, iya ngelengka. Nya alai Tuhan dekaka orang ti arap nya tadi semampai ngena pengarap nya siang enggau malam, pagi enggau petang, enda ngira tusah tauka senang, pengarap nya semampai dipegai, semampai diteguhka laban pengarap nya ukai semina meri pengelantang di dunya tu aja tang mega meri pengidup lebuh Jesus datai kedua kali meri kitai Perintah Surga iya ke pemadu manah, pemadu menyana. Nya alai, ku Tuhan bejaku dalam John bagi 10 ayat 10, Aku datai awak sida tau bulih pengidup ti meruan, pengidup ti belipat-lipat. Nya meh tuju Tuhan datai ke dunya tu, ngambika Iya ulih meri pengidup ngagai nuan, ngagai aku mega. Nya alai bala menyadi, Tuhan nyediaka perambu penyelamat. Iya deka ke setiap kitai mensia ngelala Iya ngambika kitai ulih bulih selamat. Meretika penanggul perambu ke nyadi ba mensia. Nama perkara ti ngenanggul mensia ngambi upah pengidup meruan ngelama tu? Udah tentu siti penyakit ke chukup besai. Nya meh penyakit dosa ke depun ulih Sitan ngerampit ngagai Adam seduai Hawa nyentukka ngerampit ngagai nuan enggau aku. Eka nyerara kitai ari Allah Taala. Nya alai dosa nya meh nyadika siti sempadan, nyadika siti dinding ngasuh kitai nadai bulih pengidup, ngasuh kitai nya tadi enda ulih meda mulia Allah Taala, ngasuh kitai jauh ari Tuhan. Dalam bup Rom bagi 6 ayat 19 madahka, dosa nya meh. ngenataika pengerusak ngagai kitai. Dalam bup Rom bagi 3 23 madahka, Laban semua mensia bela udah bedosa magang, lalu jauh ngejang ari mulia Allah Taala. Nadai siku pen mensia di dunya, enda ngira tinggi pen pangkat, baruh pen pangkat nuan, semua kitai mensia ke ada ke dunya bela bedosa magang. Setiap kitai mensia bela begunaka Allah Taala. Enda ngira nuan nya tadi nuan nya chukup tegap dalam pengarap, udah chukup lama dalam pengarap, enda ngira nuan nya baru dalam pengarap tauka nuan enda kala ngelala Tuhan, semua kitai bela orang ke bedosa. Tang nuan enggau aku semina nyadi orang ke baru lebuh kitai nyambut Jesus. Lebuh kitai penuh arap ngagai Tuhan, kitai nyadi orang ke baru dalam Tuhan. Dalam bup Isaiah bagi 59 ayat 2 madahka dosa kita ngasuh kita ngejang ari Allah Taala. Nya alai siti penyakit ke chukup besai ngerampit kitai di dunya. Kelimpah ari penyakit covid 19 ke ditemu kitai, penyakit dosa nya meh ke pemadu jampat ngelekai, ke ngelabur mata kitai meda sapa Allah Taala, ke ngelabur kitai meda pemanah Allah Taala dalam pengidup kitai. Dosa udah ngerusakka kaul pengarap kitai ngagai Allah Taala, udah nyeraraka kitai enggau Allah Taala ke pemadu bekuasa. Dalam 1 John bagi 3 ayat 4 ke semua orang ti bedosa amat ngelanggar adat Allah Taala, laban dosa nya endang ngelanggar adat Allah Taala. Dalam Rom bagi 6 ayat 23 madahka dosa nya mai pemati, laban upah dosa nya mai pemati ti belama-lama iya. Nya alai. Nya mandangka. Dosa sigi mai pengerusak ngagai pengidup nuan enggau aku. Enda ngira dosa nya mit tauka besai. Lebuh perkara nya disebut dosa, iya endang nyeraraka kitai ari Allah Taala. Meretika Allah Taala ngaduka penanggul ke benung nyadi dalam pengidup mensia beribu taun ke udah. Allah Taala nyendiaka andau nyambung kaul pengarap di antara mensia enggau Iya Empu. Nya alai kena Iya nyambung mensia ti udah bedosa ngagai Allah Taala, di dalam bup Rom bagi 5 ayat 8 iya madah munyi tu, Jesus mati ketegal kitai. Tang Allah Taala udah mandangka pengerindu Iya ngagai kitai, iya nya lebuh kitai agi bedosa, Kristus mati ketegal kitai. Jesus mati ketegal nuan, Jesus mati mega ketegal aku. Enti enda ketegal pemati Jesus diregang. Enti enda ketegal pemesai pengasih Tuhan ngagai kitai mensia, nuan enggau aku mengkang ngejang jauh ari Tuhan. Nya alai, puji ngagai Jesus, Iya ke udah nyadi jembatan nyambungka kitai ke udah jauh beserara ari Tuhan ulih pulai baru ngagai Tuhan. Nya alai, Ngaduka endaul entara mensia enggau Allah Taala, Jesus nyambung kitai nengah regang. Jesus nyambung kitai nengah darah Iya. Di dalam 1 Peter bagi 3 ayat 18 madahka, Laban Kristus mega mati ketegal dosa sekali aja, Iya ti lurus kena bunuh ketegal orang ti jai, kena mai kitai ngagai Allah Taala. Nya alai Jesus nyambungka nuan enggau aku nengah pemati Iya ngagai Allah Taala. Beri meh terima kasih ngagai Tuhan tegal pemati Iya ba kayu regang ti mai penyelamat ngagai setiap kitai. Meretika tanggung pengawa diri ngulihka pengidup. Nya alai nama saut kitai ngagai pengerindu enggau pengasih Allah Taala ba diri kitai empu ke udah ditunjukka Tuhan ngagai kitai. Nya alai mensia patut nerima pengasih Jesus ngambika bulih pengampun ari Tuhan. Nyerahka diri penuh ngagai Tuhan dalam pengidup kitai tu. Arapka pengawa Jesus ti tau nyadika Juruselamat enggau Tuhan dalam pengidup nuan. Bekeni nuan nerima Jesus dalam pengidup? Nya alai datai ngagai iya lalu beri diri ungkup dibaptisa. Nya alai ku Jesus madah, Enti orang ningaka nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama ke dalam nyin. Nya alai Jesus deka ke kitai muka ati kitai, muka pengidup kitai ngambika kitai nyerahka diri ngagai Iya. Kedua nya ngaku diri nuan orang ti bedosa lalu dibaptisa besedia ungkup berubah. Anang nangguhka diri ungkup berubah enti nyema tua udah dibaptisa. Berubah meh ngambika nuan bebendar nerima Jesus dalam pengidup. Ketiga, arapka pemeri pengasih ari Jesus. Kitai diidupka baru ulih pengarap ngagai Tuhan. Nya ukai pengawa kitai empu tang nya pemeri ari Tuhan. Bekeni pen tua mayuh pengeraja, bekeni pen pintar kitai, bekeni pen pengering kitai, enda ulih mai penyelamat. Enda ulih mai pengampun ari Tuhan, enda ulih bulih pengampun ari Tuhan enti nadai pengarap kitai ngagai Iya bala menyadi. Nya alai bida dua bengkah pengidup. Sapa ti patut merintah pengidup nuan? Nya alai, pengidup sebedau nuan nerima Jesus, nuan merintah pengidup nuan empu. Pengidup maya nuan udah nerima Jesus, Jesus meh merintah pengidup nuan. Jesus meh nyadi ke teladan nuan. Kunchi ti mai ngagai pengidup ti baru. Kuasa nyadi nembiak Allah Taala, dosa nuan udah diampun. Jesus bisi dalam pengidup nuan tiap hari, tiap timpuh, ti deka mai ubah, lalu keempat, bisi pengidup ti meruan. Nya meh Kunchi ti mai pengidup mai pemanah ngagai pengidup nuan. Jauhka diri bepanggai ari pengasai ati, buai ati ti kakang dalam pengarap. Orang Kristian idup ketegal pengarap enggau janji semaya ari Allah Taala. Anang nitihka pengasai ati tang nitihka jaku Allah Taala dalam Bup Kudus. Anang nitihka penemu diri empu aja tang betanya ngagai Tuhan nengah jaku Iya. Ngambika pengidup tua, pengarap kitai belalau ba Allah Taala. Pengasai ati deka mai kitai ngetu arapka pengasih Jesus. Pengasai ati mega ngetu kitai ngasuh kitai ngetu betumbuh dalam pengarap. Lalu nengah pengasai ati mega ngasuh kitai ngetu ngereja pengawa pengarap lalu pengawa besaksi pasal Tuhan ulih ngetu laban nitih pengasai ati kitai. Nya alai. Meretika pengidup baru dalam Tuhan, belajar beteleba enggau Jesus. Idup beteleba enggau Jesus, berandau enggau Tuhan dan nengah leka sampi, ke nya mega muji Tuhan, anang leju, anang malu dalam diri sebilik, enda ngira anu nya kediri tauka diri sebilik. Belajar ngangauka Tuhan, belajar muji Tuhan. Anang semina ngena Nyawa kitai, sada nyawa kitai semina ngelantangka diri empu aja. Guna meh sada nyawa kitai nya tadi. Guna meh penemu kitai, guna meh runding kitai bejaku, berandau enggau Allah Taala nengah sampi, nengah muji Iya. Nya alai belajarka reti pengidup ari Jesus, ngasaika pengelantang enti besemak enggau Tuhan. Pengidup kitai deka lantang lebuh kitai semak enggau Allah Taala. Beteladan ba pengidup sereta pendiau Jesus, pengerindu ti bendar. Nya alai, nitihka jaku ajar sereta senurutka Tuhan dalam pengidup. Nama jaku ajar nya? Enti nuan rinduka aku, pegai pesan aku, pia ku Jesus bejaku. Anang meh nyembah petara bukai kelimpah ari Jesus. Anang meh ngaga engkeramba. Anang nguna nama Allah Taala enggau sebarang. Intu ari Sabat Tuhan, bebasaka apai indai. Anang munuh. Anang butang, anang ngenchuri, anang ingin, anang bula, nya meh sekeda ari undang-undang tauka pesan Allah Taala. Dalam bup Mark bagi 12 ayat 30, Rinduka Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding, enggau pengabis pengering nuan. Ke nya mega rinduka pangan nuan baka nuan ke rinduka diri empu. Nya alai Bup Kudus ngajar nuan enggau aku. Ukai semina tua perlu ngumun pengerindu ngagai Allah Taala kena dipeda kitai mua mata, tang kena ngasuh pengarap kitai nya tumbuh. Kitai mega patut mandangka pengerindu ngagai orang ke beserimai pendiau enggau kitai. Nya alai, rindu nyembah Tuhan ba rumah Iya, belajarka jaku Iya, muji Iya, besampi ngagai Iya, lalu ngemesaika nama Iya. Nya alai bala menyadi, Jesus keran ke nuan nyambut Iya dalam pengidup. Jesus keran ke nuan nya tadi ngembuan pengidup Iya ke lebih teguh, lebih kukuh ngagai Iya. Lebih agi, nyerahka pengidup nuan ninting hari ngagai Iya, ngambika nuan enggau Iya ulih bekaul lebih semak agi lalu nyendiaka diri ungkup penatai Tuhan kedua kali. Jesus ka datai enda lama da agi. Nya kebuah, anang nangguh endur kitai bekaul lebih semak enggau Tuhan dalam pengidup. Awakka Tuhan berekat semua kitai. Awakka pengarap kitai ngagai Tuhan makin teguh, makin kukuh ba hari ti deka datai. Nadai pedis enggau tusah, nadai ai mata di seberai jauh di endur ti manah. Di seberai jauh di nadai agi nyabak. Di seberai jauh din senang belama. Nadai penusah, nadai pemedis. Din kitai diau enggau iya belama-lama iya. Nadai penusah, nadai pemedis. Din kitai diau iya belama-lama iya. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai ti besai kuasa di perintah sorga. Terima kasih Tuhan, ketegal Nuan mengkang rindu, mengkang sayau ke semua kami mensia ti bedosa di dunya tu. Nya alai Tuhan terima kasih ketegal pengasih Nuan, Nuan sanggup mati tegal setiap kami. Ba mua mata Nuan Tuhan kami tu mensia ti chukup berega. Nya alai Tuhan, iri kami ngena Roh Kudus Nuan, ngambika setiap singkang kami setiap pejalai kami Tuhan, kami semampai belalau ba Nuan, ngambika pengerindu, pengasih ke udah dituang Nuan ngagai kami enda lebu ngapa. Nya alai Tuhan awakka setiap singkang setiap pengawa kami Tuhan semampai mai kami lebih semak enggau Nuan. Laban kami udah penuh nyerahka pengidup kami ngagai Nuan. Nya alai Tuhan, berekatka setiap kami. Berekatka pengarap kami Tuhan, awakka makin teguh, makin kukuh agi. Dinga sampi kami Tuhan, ibun kami peka ke malam tu. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Terima kasih laban udah begulai enggau kami sampai ke pengujung program malam tu. Arapka jaku Allah Taala ke didinga kita nya tadi nyadika peransang sereta muka runding setiap genap iku kitai ke diatu. Kami mega deka meri bup Harapan Hari Esok secara percuma ngagai semua bala kitai. Lalu kami deka ngirumka bup tu nitihka alamat kita diau. Ingat, tajuk khutbah kitai malam pagila iya nya malam ke penudi iya nya Sungai Jordan enggau Yesus. Allah Taala merekat kitai semua.